Hemprek kehang atum aphan kapachunji aphan arnisi Chief Minister aphan appointment hangpisi nelisi japonlo. Hadak party dhorom chejongje pin pensi, song chejongje pin pensi, Assam Chief Minister along je Karbi Anglong isi aphurkimo, Assam government aphan, autonomous state alam aphan kapachunji aphan kachingvai chingsai pen Assam Chief Minister aphan appointment nangpi pen Karbi Anglong Autonomous Council a-team pen neli pen chenglo MP MLA atum pen dam pensi je ghonta 2 ra minute 17 apor ensi Hemprek aputhak Chief Minister pulo Delhi along kachingvai kachingsaiji aphan nelitum Delhi a-government pen nangpachingvaiji aphan chiklo jon 3 jon 4 angbong nangpehangpo pu alangli lamchak nangpi ke lake kachelem asai angdeng kali don nanglitum. Chingki chethan te jada chunji. Mo het neli nangtum pinpur along nangpilo. Lahai asai angdeng te chingki chethan lote itum chunvekpo. Si aphrang aphrang CM atum public interaction mate rat atum pen lam kachepechoi, lam chethan chimung nang pu laso asai angdeng abangke Karbi Anglong 1952 pen 23rd June DC Council longdet pen non anta avepin lang Team Karbi Anglong si rat pen chingki chethan asai angdeng ke kedeng chenglo. Party chipupepin, song chejongjepin, dhorom chipupepin si, haladak khei chejongjepin pensi public interaction, rat pen lam chepechoi, halaso tame neli J.I. Kathar aphan ta tokjir pen lo pilelo. Je rat achatai lo. Itum, nangtum kopima nang-arjuji. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 lo. Panchayati Raj alam, Sixth Schedule alam, paragraph 20 alam, clause 8 alam. Angton alam itum rat ahonjai along vangno, ilitum chepekeng nang, rat aphan je akaprek atovar abang ilitum than thekthe nangji. Hokpet si rat aphan ke ilitum than nangji. Hokpet asai angdeng si ilitum abangke rat aphan birta pachini nangji. Sita alangli vang haihe. Penang APHLC klembang atum vanglo, nangdunlo, nang-arjulo. PGR VGR kachesong pen chenglo. Abangphu atum si atum ta nangdunlo. Netum than pakalo. Je sub judice dobom ahut, PIL case dobom ahut ke, je eviction ke klem un-e, lake High Court pen ta itum aphan hukum nangpipe. High Court pen hukum nangpipe, sub judice dobom ahut ke ilitum klem un-e, athema police, military, army, CRPF ke ilitum aphan nangpidundelo. Lasi sub judice dobom ahut ke klem un-e pu lason clear alam than, waidak karsam alam than pen alangtum aning chirui si pini ke PGR VGR kachesong atum tame pini ilitum alongsi klem rappet nang pu Team Karbi Anglong along alangtum ta vanglo. Lapen ke laso public interaction ajoine pen penang APHLC tame, Congress atum tame, ASDC atum tame, alangtum arjudun pen hokpet alam alangtum chinipon pen pini Karbi Anglong along 26 a-constituency angkang along tame monit atum kachelar isi angthek theklongsi pini Team Karbi Anglong atum hokpet si rat aphan keklem asai angdeng, lapen hokpet asai angdeng, hemprek pen chenglok, development akam pen chenglok, jat asai angdeng ta Karbi Anglong arat aphan si keklem, Karbi alongri aphan si keklem, Karbi akhei aphan si keklem pu chinisi pini ke-ongdung atum matha kirlo si pini APHLC tame, Congress tame, ASDC tame, ilitum Team Karbi Anglong alongsi nangklemdunlo lapen ilitum deng dengponlo. Don nanglitum BJP party along ke akimi abar ave. Neli methang ta Congress dobomsi, Congress party along che-osi Team Karbi Anglong along mate BJP party along vanglo, haladak ta Congress ta CM lo, lapen BJP abang ta CM lo. Lasi akimi abar ave, lasi pini nangtum rong 13 arat dak kedo, arong asar kehai atum pen chenglo, arong asar basapi pen chenglo, arong amekar kedo-an atum ta nangtum pini nangkedun ni atum ke jara varsai ta longle detji pu nangtum matha nangne. Pini neli declare po, hala Sundor Ingti akehai, alangli Kengdong, hoi, Kenghongpo Kiri, laso film alangli tangdak ponlo, nangchiningrilo, lakh isi nangji pu. Neli ta ning klarsap ning thiri-et pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Relief Fund pen lakh isi pipo pusi nangtum aphan tangdak ponlo don nang. Lasi alangli pulo, neli ta isi film neli methangsi ketok, lapen neli methangsi a-script ta ketoklo, la non chengponpo, chengbomlo, alangli ningje si, alangliphan budi sore ta enpon nangji, alangli ke senior lo, lasi chethan chimungpon pulote, halaso ahin ta neli ta aphrang aphrang keklemji ning hang-o. Don suri isi sose, hadak J I Kathar atum arong lo, APHLC pen Congress pen che-o pen BJP aparty along klemrap nang pu kedang ahut, meeting jutdet pen meeting, haladak kephak apatirpi ta J I Kathar a-ik asomar lapen abong asomar atum abangsi. Isi Shillong KSA along a-president keman abangphu atumsi J I Kathar a-ik asomar atumsi hadak patirpi ponsi hadak non ason joining program hadak ta kethik ponlo. La joining program tangdet pen aphi an kecho ta J I Kathar a-ik ahamsi nelitum aphan nangchaklo. Lapen halaksi mari ta chodamlo. Chodet pen aphi neli hala KBC ahem ta vodam. Alangli hem ta vodamsi neli poho pen achodamlang lapen a-ik aklengsi Halongbi Ingti, alangli aphrang Nagaland si sakori keklem, alangli hem ta vodamsi nangsunlo angsong pen. Nangsundet pen neliphan pu pilo ma, esa nangli vang nangne le. Nelitum Bible along ketok kedo, Christian atum ke, je ale kethe atum aphan ke, itum man peng pidamsi, itum humri dam nangji. Nelitum Bible along ketok do. Laso alam hala Longkiri Tisso ke hai, alangli social media along ta post lo alangli kaningje. Lasi, non ke theklonglo Karbi Anglong, ladak J I Kathar abang ke Bible pen bang ulta thutha. Je non rat chengri atum aphan an ke Bongo Sena pusi pupu. RSS Bongo Sena pusi pu. Pen neli ke Tuliram Ronghang ke Bongali organization a-leader kali. Roland Killing ke lake Bongali kali. Te Bongali ke Naga, Bangladesh si Bongali organization. Hala lake Bangladesh along isi kedo Bongali organization. Latum ke Bangladesh kapanglo ponji pusi la Bengal pen chenglok isi organization do. Lasi alangli Mohit Bijoy Teron kai ta thanlo bon laso alam. Lasi non ke CEM, EM, MLA, MP, minister atum aphan an ke lake Bongo Sena lo. Sita nangtum munthi parsik nangji. Pini Karbi Anglong arat ahirjume ave pulote, nangtum kanghon kajinso ave pulote, Arnam ahirjume ave pulote, Hemphu Mukrang ahirjume ave pulote, lapen ke rat ahirjume ave pulote, pini Juni Timung akai ta MAC dak Lumbajong pen manmedetji. Pini Bidya Sing Engleng ta dak Diphu pen bidai phli MLA manmedetji. Neli mata Karbi Anglong arat ahirjume ave pulote, Arnam ahirjume ave pulote, MAC atum neliphan nangkanghon nangkajinso ave pulote, neli mata CEM manmedetji. Lasi non pini dak nangtum pinpur alo do. Neli nangtum pinpur alo la ke-un-an, ke-un-an si neli lamchak nangpidetji. Mohet neli engineer aphan hanglo dak. La kedo-an application an tame, lata laso ningkan angbong kemek pondet pen sai angdeng keklem pon-etji aphansi lamchak nangpilo nangtum aphan dak. Thiri atovar pen chenglok, thiri boundary wall pen chenglok, waiting shed pen chenglok, thiri along barpi barso ahem pen chenglok, la kachechak an akam an ke, nangtum mohet kipu an akam ke, neli laso ningkan angbong nangklempi-etji pusi nangtum aphan waita klarsa pen pachini le don lo le to.